Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Ripengrang, jekon na·simang phone screen-o nikengachim, ian Bengaluru Odisha-o June-ni 3 tarik Sonibar salo rel gari accident ong·aha. Na·simangna iano adita video-ni clips-koba mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Je video-ni clips-ko mesokatna skang, na·simang saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Aroba jerangan da·alosa ia video-ko niengachim, subscribe ka·emna, like ka·emna donangpachina, na·sim sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Na·sim sakantikon mitelbea, da·o an·ching joljol kan·dikgipa video-ni clips-ko niangna.